Sakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, Sangguniang Kabataan Candidates Orientation, ginibugon niya na aldaw sa pangingenot kang Naga City Youth Development Office. 14 kandidato sa barangay as in SK elections sa Naga, pinadarahan ng show cause order huli sa premature campaigning. Pagtinda nin ukay-ukay sa night market sa may Plaza Oragon, day pinaburan kang Sangguniang Panlunsod. 4 na kalalakihan na subot involved sa pagpabakal nin illegal na droga sa Naga, arestado. Dios marhay na aldaw. Ako si Antoinette Eduardo an sa indong tagapaghatod Bareta. Para matabangan ang mga kandidato sa Sangguniang Kabataan sa syudad ni Naga na maintindihan ang mga patakaran kan COMELEC asin iba pang ahensya ngunya na eleksyon, inimbitaran sinda na mag-atindir ning candidates orientation. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Tulong tema ang pinag-urulayan sa ginibong candidates orientation kama nag-aaspera na baging opisyal kang Sangguniang Kabataan sa siyudad kang Naga na pinagibo sa Santa Cruz Activity Center sa Barangay Santa Cruz, siyudad ni Naga. Ini kinababalehan kang Electoral Standard and Election Guidelines, SK Reform Law, BIR Compliance, asin ang pagsimbag sa mga kahapotan, mapadapit sa sukol kan mga campaign posters. Susog kimi Sam Foliante kang Naga City Youth Development Office. Naisip lang kang sedang opisina ang aktibidad na inibilang tabang sa mga aspirante na madagdagan ang sa idang kaaraman sa paglaog sa serbisyo publiko. Actually po, ini po, first po ini. I mean, di man po talaga siya mandatory. Mayo man po kasuguan na nagsasabi na magkaigwa po ng orientation. Pero ini po kaya sarong serbisyo para po ma-ensure taman po na mas capacitated ang mga maabot ng SK. And aron po talaga na sa tiglalaog ninda. Ang pag-commit po baga kaya sa barangay, nakulang commitment, tama serbi kita and it takes a lot of time. So basically po, iniyo sarong paagi na ma-ensure ta na aram ka mga aspirants kung anong lalaogon ninda, especially sa pag-serve sa community. Sinda Patricia May Di Mabayaw, aspirante sa pagka-SK Chairman kang Bagong Bayan Sur asin Hyacinth Estrella kang Barangay San Felipe, siyudad kang Naga. Parehong nagtutubod na makakatabang sa sainda bilang mga kandidato sa pagka-SK official ang pag-atindir sa nasabing aktibidad. Araw po katong sa mga pag-post, lalo na day pa man po campaign period ganyan, nililikayan mi po ang mga araw kaya na mangyari. And abo mi din po yung sa kaso. Sa araw kaning paagi, magkakaigwa kaming idea kang mga tama or mga do's and don'ts pag-abot sa pagkakampanya para po at least na kita, I mean kami po, arami po kung anong gigibuhin mi dapat po and maging kami, maray na role model po sa ibang tao. Tubod man si Atty. Mike Julian na dakulang tabang ang nasabing aktibidad sa mga aspirante sa Sangguniang Kabataan sa Naga. Siyempre po, mas magkakagwasan din ng knowledge para at least aram ka mga kandidato sa indang rights and obligation. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, kinumpermarman ni Ms. Sam Foliante, Naga City Youth Development Office na pagkatapos kan eleksyon sa barangay asin Sangguniang Kabataan sa katapusan kan Oktubre, isusunod tulo subuot ang SK mandatory training bago sinda makapag-take oath bilang mga opisyal kan sa indang organisasyon. Gigibuhon ini sa enot na semana kan bulan ni Nobyembre. After the elections, I think October 30 or 31 po sa elections after po kayan, magkakaiwa kita ng SK mandatory training. So, gigibuhon po siya sa November 4 and 5. Ini po requirement, ini po talaga ang mandatory na training ta. Bago po sila magsumpa, sinasabi po sa SK Reform na kaipuhan po ninda na mag-undergo mo na ng mandatory training bago mag-oath-taking. So we will do the oath-taking po right after kang SK mandatory. Padagos sa mga bareta, 14 kandidato sa barangay as in SK election sa syudad ni Naga, pinadarahan nin show cause order hulikan premature campaigning. Uya ang sakuyang report. 14 kandidato hali sa tulong barangay kan syudad ni Naga, dua digdi punong barangay ang napadarahan subuot nin show cause order huli kan amay na pangangampanya. Susug kay Attorney Mike Julia, election officer kan Naga, an kalaban man sana kan mga inireklamo an posibleng nasa likod kaini. Kaya padagos ang pangapoda ni Attorney Julia sa mga kandidato na magsunod sa patakaran kan COMELEC. Sa show cause order man sa premature campaigning, may pinadara ang task force
course, against premature campaigning, may pinadala sa COMELEC na ganing 14 na papasimbagon po, mag-explain po tanto desin dapat makasuhan for violation po ng premature campaigning. Igugat ng 14 sa Naga, tulong barangay siya. Tapos 2 po ang may show cause order na kandidato for barangay captain. Tapos ang bilang ko naman 8 naman sa sarong barangay, 5. Tapos naman sa sarong barangay may sarong show cause order. Sana din na madagdagan. En kaso manggana ang sarong inireklamong kandidato na nagkaigwanin premature campaigning, syerto subot ining mahali sa serbisyo. Pero siyempre, kandidato pa man sinda, miski may kaso sindang against premature campaigning o buying by selling, habang pang final judgment decision, kandidato pa sinda. Pero once po na-disqualify sinda, na-elect po sinda, siyempre, sinda, matatanggal as elected official. Kaya miski tapos na si election, pag nagana siya, tapos disqualified siya, mababaliwala itong sa iyang kapangganahan. Nangapodan man si Attorney Maiko Julia sa botante na pilion ang kandidatong may kakayahan sa pagserbi sa barangay. Para sa One Media TV48 Naga, Antoinette Eduardo, Newsbreak. Mientras tanto, apwera kan premature campaigning higot man subuot ang pagbantay kan Commission on Election sa mga nagtataonin kwarta karibay kan suporta sa mga kandidato. Gusto subuot kan COMELEC na maiboto kan publiko ang mga kandidato na may kakayahan sa pagserbi. Asin bako dahil igwang kwarta kaya nang gana. Kontrabigay, may task force ng COMELEC and kontrabigay naramdaman kaga election, bako lang barangay SK election, pati national local election, rampant po ang vote buying, vote selling, naging kaugalian na sa kaga election. Kaya siguro ang COMELEC ng resolution na at least ma-prevent na ng kontrabigay na niyo. Ang purpose kaniyo para maiboto ang mga kandidato na deserving, bako dahil sa may kaya siya o mayaman siya, may naitaw siya sa mga botante, kundi base sa iyang kwalifikasyon. Sa iba pang issue, ginibo ka nakalihis na semana duman sa syudad kan Legazpi ang regional streamlining. Pinanginotan kan Office of the Civil Defense Bicol ang West Valley Fault Response Planning na inatenderan kan mga miyembros kang Regional Disaster Risk Reduction and Management Office. Ini may katuyuhan na makahamanin plano kung papaano ang pagresponde in kaso magkaigwaning 7.2 na linog sa Metro Manila. Kung mangyari ini, ang Bicol ang maresponde sa mga syudad na yaon sa South Sector kan Metro Manila na kinababalihan kan Las Piñas, Makati, Muntinlupa, Parañaque, Pasay, Pateros, asin Taguig. Sa pagbabalikan Newsbreak, 4 na sospek sa pagpabakal subuot nin iligal na droga sa syudad ni Naga arestado. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kan One Media TV48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa syudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Life at home is better with Unlimited. Unlimited fiber all day, day, day. Unlimited entertainment all the way. Unlimited goes for the family.
Enjoy all these for just 1,399 pesos. Have it all, have it all. Get the PLDT Home Fiber Unli All 1399 today. Apply now and have it all, have it all. Dako sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, mga magurang na miyembro kan solo parent organization na may academic awards ngunyan na school year nakaresibinin insentibo hali sa lokal na gobyerno kanaga. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Nakatukawa si Matyaga na nagahalat ang mga magurang na miyembro kang solo parent organization sa Naga kanitatong incentive sa sainda mga aki na may academic honor sa nakalihis na school year. Susug kay City Administrator Elmer Baldemoro taon 2022 kad maaprobaran sa sangguniang panglunsod kang Naga ang solo parent ordinance asin madagdagan ang mga benepisyong pinagtataw sa sainda kang lokal na gobyerno na hastangon niyan nagpapadagos. Pag cum laude po makakareceive ng manya cum laude makakareceive ng 5,000, pag cum laude 3,000. Duman naman po sa mga honor, 3,000 sa highest honor, 2,000 sa high honor, and 1,000 sa honor. Ngunya na taon may 340 na kaakian na makakaresibi kang sadang incentive nagikan sa pondo kang solo parent organization office na yaon sa CSWDO. Halimbawa po ngunya nasa 340 na mga aki ang makakareceive. So, will depend po duman sa kung pira po ito makakareceive ng honor na mga aki. Saan sa charge ang budget ka? Charge po siya sa opisina kang CSWD under the solo parent office. Si Nanay Mirna Pisimo na may grade 8 student ugma sa naresibing insentibo sa lokal na gobyerno kang Naga. Bako lang subot si Aki ang nare-reconocer kundi si Magurang na nagsusuporta sa saindang mga Aki. Kumbaga, teamwork lang yun, hindi man pwedeng estudyante o magulang. So dapat nag-aada lang Aki, support ka magurang prayer. So yun yung pinaka-important. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa iba pang bareta, dai pwede ang pagtinda nin ukay-ukay kun banggi sa parte kan Plaza Oragon asin maging sa parte kan Riverside sa Barangay Dinaga, Siringkuta sa pinagmamawot kan Oragon ukay-ukay vendors. Sa sesyon regular kan Sanggunian Panlungsod, nagkaigwanin burotohan kun itutugot ang pagtinda nin ukay-ukay sa nasabing lugar kung sain mayorya ang dai nagpabor. Susug kay City Councilor Salvador del Castillo, ang pagbawal sa ukay-ukay sa night market ang nakapalaman sa City Ordinance number 2017-060. Sa police report, duwang residente kan Barangay Triangulo, Syudad ni Naga na imbuelto subuot sa pagpabakal nin illegal na droga ang naaresto sa Anti-Illegal Drug Buy-Bust Operation Kasubanggi sa Zone 1 kanasabing barangay. Ang duwang sospek ang nabakalan nin sarong sachet nin subuot shabu asin nakumpiskaran pa nin duwang sachet nin pinagtutubudang illegal na droga. Nagtitimbang ng 0.38 grams asin nagkakantidad ng 2,550 pesos ang illegal na drogang nakumpiskar sa mga sospek. Sa iba pang police report,
Alauna nin amay na pagkaaga kasubanggi sa 8th Street, Concepcion, Pequeña, Syudad ni Naga na aresto kan Police Station No. 2 Station Drug Enforcement Unit an magkabarangay na driver asin paratindang sira na nabakalan subuot nin sarong sachet nin pinagtutubodang shabu asin nakumpiskaran pa nin 4 na sachet nin subuot illegal na droga. Sa kabilugan, aabuton sa 0.2 grams nin shabu ang na-recover na nagkakantidad 1,360 pesos. Nasa kustodiya ngunyan ka Naga City Police Office ang sospek. Asin yan ang mga baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV48 Naga News and Bicol Affairs. Dai malingaw na i-follow ang samuyang official Facebook page asin i-hit ang subscribe button kan samuyang official YouTube channel One Media TV48 Naga. Tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini an One Media TV48 Naga News Break. Dako sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.